كل يوم هاد السعادة اللي راكم فيها حنا ما راناش غراب عليها. أجلي يوفر لكم منظفات جد فعالة تتكفل 100% بكل نظافة بيتكم. أجل اللي يهمنا هو انتوما. مراد الاب اذا نوض الطوموبيل لازم تكون الخرجه اوتيل. في ارديس حجه وفرجه، الدراري يزهاو وتما كيلقاو كل حاجه. غراس على كارت فيديليتي في ارديس تشري بلا ما تشوف البري. ديروها ديما في جيبكم، حاجه ما تولي غاليه عليكم. ارديس للجميع. مرحبا بنا معكم يا ناس الخير. واش راكم؟ ان شاء الله ما طولناش عليكم، عاودنا ولينا يوم من ايامات رمضان سخانه على راسها وحنا لداخل ارديس في البروده ولا كليماتيزاسيون. حابين ان شاء الله كالعاده نشوفوا ان كليون لا ان كليونت نخدموا معاها ان شو داخل ليبر مارشي ارديس، كش ما نديروا معاها ان منيو ولا ان بلا اللي حباتو هي ولا اللي نبروبوزيوه لها حنايا. ما على بالناش رانا نمشيو. خويا صالح كالعاده شوف منا ولا منا كش ما تلقى، عاون خوك عاون خوك. صباح الخير. واش راكي؟ صحة رمضانك؟ كومون تاليفو؟ لاباس؟ بخير؟ واش راكي؟ سافا؟ اون ريست توجور دون لا تيلي، اون سور با دو لا تيلي. اي وي. مع الصيام. سافا صحة رمضانكم كل عام وانتم بخير. Vous profitez le bon matin de faire les achats. Oui, اليوم c'est ma journée de libre, on n'a pas de tournage اليوم donc j'en profite ربي يعاون باش نوجد العشاء. وماشية الحوال صافا؟ سافا بحال احوال الناس. والله العظيم واش راكي دير؟ واش حابة ديري؟ والله اليوم تشهيت الحوت. اليوم j'ai décidé de faire du poisson donc j'ai acheté un peu les condiments وجيت نخير quel poisson. واش تحبي ديري لي بواسون انتيا نيمبورت؟ واش كنتي حابة انا moi انا واش تشهيت c'est les crustacés soit قلت les crevettes bon les je sais pas donc نشوف. ما على بالي بلي نتوما vous offrez apparemment Ardis qui régale. C'est Ardis qui régale. Donc je vais exploser le budget. Donc vous allez choisir votre crustacé et on va essayer de faire une recette avec. Donc je vais prendre les langoustines. Voilà, vous avez pris le produit le plus noble alors. Merci Ardis. Merci Ardis. Père Noël. Donc j'explose le budget. Avec plaisir, voilà. avec plaisir. Alors donc on va faire une recette de... S'il te plaît, chef Hermine, je peux te tutoyer, on se tutoie. Bien sûr, avec plaisir. صباح الخير خويا. واش راك لي زوم؟ انتيك. صافا؟ لاباس بخير؟ دير لنا واحد 6 بياس ملاح تاع لا لونغوستين الله يستر. ماشي 20. 20 ما عندهمش لهم. ما عندهمش لهم. حبيت نسقسيك، عندك كارت فيداليتي لهنا ما فات تشري؟ Moi je vais gérer, oui, moi je vais gérer, mais j'ai jamais eu le temps de l'apprendre. Il faut la faire. Je vais la faire. Il faut aller vers il faut voir avec la réception, ils peuvent vous faire une. واحد 6 بياس خويا ملاحه لي ميور. سينون ندير علينا ارتيكل مدام. على بالك تجبدك انت ديريكت. انا غير كويزيني برك. صحيت. Merci beaucoup. ربي يعيشك خويا. C'est-à-dire? Donc ça dépend comment on achète les quantités. Quand on achète, c'est-à-dire on exagère dans nos achats. حنا في رمضان des Algériens on perd beaucoup d'argent parce que ماشي نتشهاو. انا نتشهى حاجه achète هذيك لا شوز، c'est-à-dire حنا on achète des quantités après on jette on mange pas. C'est ça le problème. Donc لازم الواحد يمشي بالقناعه. وانتم يا ناس الخير لا ريسيت هذه اللي رانا نخدموا فيها لا لونغوستين اللي حين نخدموها avec une méthode très originale تكون بلا كريم فريش والسافرون ولو دو بوافرون وعندنا لا طوماط سيريز. هذا لو بلا هذايا سي ان بلا qui est très léger. La langoustine c'est un crustacé très léger. ان شاء الله راح يتبعوا معنا et on va vous donner exactement المقادير انا واختي في البلاطو ديريكتومون. هيا تبعونا. عاودنا ولينا لكم يا ناس الخير مع فريده نخدموا معاها ان بلا اللي حبت هي لو ديغوست
مور الفطور تديه معاها ما تقدرش تاكل باسكو رانا صايمين Non, mais مي او موان يقول لك تاكل العين langoustine à emporter, jamais صرات لي هذه. سي نديروها لك 40% دو كويسون كي تروحي تكملي ولا تعطينا الفيد نعاودو نعطيو لك رومبلي مليها دونك قلت لكم يا ناس الخير نبداو هاد لا ريسيت الي تري سامبل اي اوريجينال عندك هنايا اون فا ترافايي افيك l'huile d'olive ما نديروش لو بور كاريمون l'huile d'olive انا شوي ان adepte l'huile d'olive je sais pas pourquoi mais je cuisine qu'avec l'huile d'olive toujours نبداو بلي برودوي اللي يكونوا عندهم une Résistance. consistant donc ils prennent plus beaucoup de temps pour la cuisson par exemple l'ail والثوم ما ترحيحش ديروا انتي هكا. entier voilà هنايا عندنا le poivron aussi le poivron c'est خدمي بلي poivron اللي كي حابه تخدمي به donc vous n'êtes pas lié Mais à c'est bien de prendre les poivrons parce que ça met de la couleur dans l'assiette. et le Ouais, goût ça. surtout le goût c'est un produit méditerranéen Mais c'est beau de manger une belle assiette. صح، C'est vrai صح. qu'on ne prend pas le صح. temps زين وتباسة صح. تاعنا لكن Le c'est goût, important. le goût et le visuel sont très très importants. العين اللي تاكل d'abord. صح العين تاكل قبل الكرش c'est vrai ça c'est vrai. Et là on parfume un peu de thym et on met un peu de gingembre. On va pas تخدمي بgingembre. Oui, mais مرحي. Parce Mais que il faut travailler avec le gingembre frais. Il est très très bon. Ou on peut le conserver gingembre. Après, Bien il n'y sûr, a pas de au frigidaire. frigo, au frigo ما عندكش بروبليم كاع ديري له شويه بابي فين فوالا Ça sent bon en tout cas. ça commence à sentir parce Le que thym c'est un surtout, l'ail. parce que c'est une cuisson concentrée donc il faut que la poêle soit très chaude et on commence à travailler nos produits donc l'odeur تطلع تمتم ديجا راهو غالبنا رمضان هذاك هو. سكي برك وفي لا سيمين كيما تقدري تخرجي تقضي avec le travail parce qu'on sait que عندك Oui, non, mais j'achète en عندك- général. C'est pour ça que نجي هنا الأرديس نشري على سمانة. على سمانة تبروفيتي دونك Je remplis le panier. voilà et on laisse يعني on laisse suer et وهنايا on va prendre un peu de safran كيما قلت لك au départ. Dès qu'on met du safran, نغطيوها comme ça on va en profiter. Même la buée تعاود تخرج لنا les sucres et ça va être il y aura une toute petite sauce et elle va donner de la saveur encore plus. En parallèle. Ouais, en Je parallèle. suis curieuse de savoir que je passe jamais au tom. J'adore les manger, mais jamais je les ai Jamais vous décortiqués, les avez cuisinés, travaillés. non. Comment les cuisiner, c'est très simple. Vous prenez un couteau éminceur, vous prenez la langoustine تاعك منا, c'est-à-dire à partir du premier يعني la carcasse تاعها et vous la détachez dans ce sens. Et vous la laissez entière. Donc il ne faut pas la décortiquer parce que tout le goût كاع البنه يا ناس الخير تاع لا لونغوستين رايك هنايا لا تيت تاعها. Si vous enlevez la tête, donc c'est كي ما درتي والو vous allez manger que la chair. Là. Et voilà. وهنا on mouille un petit peu
Le jus les champignons, on ne l'a pas jeté. Il ne faut pas jeter le jus de champignon. moi, je- Toujours travailler avec. C'est comme un fond. Et on ne mouille pas trop. Toujours on mouille que la base, c'est-à-dire on dirait une semaine. Voilà. وهنا نحكموا les crustacés تاعنا. Donc, كي ناخذوا une quantité هكا ناخذوا peut-être un récipient كبير عليه Non, شويه. non, non, il faut que ça se disperse pas, les saveurs ne se dispersent pas. يجي Donc يدخلوا toujours شويه في dans العشاء. une, voilà, toujours dans une sauteuse. ونغلقوا عليهم de cette manière-là. On prend les tomates cerises تاعنا. Entière. Voilà, entières, carrément. Pourquoi les couper alors qu'elles sont petites et trop بس bio. بيان من بعد يذوبوا شويه هكا يذوبوا في شوية، لاصوص. oui, voilà. بيان طون. Normal. Et là, on rajoute nana ou la menthe grossièrement hachée. ونعاودوا نغلقوا عليها et on lui laisse 6 minutes de cuisson. Entre temps, يا ناس الخير حنا واختنا فريده on va نعاودوا نيطوايو لا كويزين ونرونجيوها. اختي فريده تجي تقعد منا وانتم ما تبوجيوش تبقاو معنا لحويتكم لا تيليكوموند دوك نعاودوا نولوا لكم. Et madame est servie. Merci monsieur le chef. وعنده اسم هذا le plat ou là c'est une création? Ça, c'est la langoustine à la crème safranée. Ça, c'est une création. C'est pas une création, mais c'est une inspiration de la cuisine des îles. D'accord. Voilà. Et oui, ça parce se que fait à l'origine avec le lait de coco. Ah voilà. Voilà. Donc ça, c'est une inspiration. Les crustacés, Voilà. le lait de coco. Le lait de coco. Donc ça, c'est une inspiration de la cuisine des îles. D'accord. Et on a mis une petite touche orientale, c'est بالنعناع تاعنا النعناع تاعنا, ولا الثوم, le poivron, زيت c'est زيتون. méditerranéen, voilà. Voilà. Parce qu'à l'origine, ça se fait avec D'accord. soit la mangue, soit les ananas, D'accord. comme garniture. Voilà. وحنايا ما نخلوكش تروحي هكذاك دي مومون كو جيتي وشقيتي ولحقتي لعندنا لهنايا وقسمنا معاك هذا الوقت هذايا. دونك عندك صك يعني صك شراء او ان شاك ان بون داشا لهنايا اللي تشري به لداخل المركز التجاري ارديس اللي قيمته 10,000 دينار جزائري. Super, merci. من عند اجل للتنظيف للمواد التنظيف المنزليه. وعندك ماغازين مايده Super. qui est très sympathique, qui parle de Ça tout, donne tout des ce qui est idées. société, voilà. باسكو في رمضان تحصل على بالك معنا Voilà. تكبيرة رمضان كوتيديان سي صح. ديفيسيل. صح. ماغازين سي توجور براتيك في فوالا رمضان. وهاد لا روسيت اللي خدمناها انا وياك تلقايها في الماغازين Super. هذايا لو موا دو رمضان. سا سور اون فوا في لي دو موا خطره في الشهرين يا ناس الخير. فوالا. Merci. والهيبر مارشي ارديس فوزا دوني هاد لو كادو هذايا سامباتيك اوسي باش يعاونك دي مومون كو ما عندكش C'est الوقت. pratique les cocottes minutes pour les C'est femmes تاع pratique. اليوم. Ouais, c'est Voilà. vrai. دونك هادو هما لي كادو اللي عطاوهم Merci, لكم. merci infiniment, c'est très gentil. نشكركم ونشكركم على الأهدية. ربي يعيشك. وانتم يا ناس الخير بقاو معنا غدوه ان شاء الله نعاودوا نولوا في نهار واحد اخر مع شخص واحد اخر، مراه، راجل، عجوزه، شيخ، طفل، طفله، ما على بالناش. ما عندي ما نقول لكم، فراقكم صعيب، يعطيكم الصحه اللي بقيتوا معنا. حاجه ادعي لنا بالخير ما تنساش. سلام. كل يوم هاد السعادة اللي راكم فيها حنا ما راناش غراب عليها. أجل يوفر لكم منظفات جد فعالة
تتكفل 100% بكل نظافة بيتكم. اجل اللي يهمنا هو انتوما. مراد الاب اذا نوض الطوموبيل لازم تكون خرجه اوتيل. في ارديز حجه وفرجه، الدراري يزهاو وتما كيلقاو كل حاجه. غراس لا كارت فيديليتي في ارديز تشري بلا ما تشوف البري. ديروها ديما في جيبكم، حاجه ما تولي غاليه عليكم. ارديز للجميع.